dobry. Moja myszka się wyspała, tak? Myszka się wyspała. No i co tą piąskę wystawiam? Co tą piąskę wystawiam, co? Moje śliczności, co ty wyprawiasz? No co ty wyprawiasz? Co ja wyprawiam, co? Moja kluseczka śliczna. Moja kluseczka. Śliczny jest? Kto taki śliczny jest? Kto taki śliczny jest, Podporek? Podporek mój piękny, tak? Podporek mój piękny. Dziuń, moje piękności. Ach, Jezus. Co ty wyprawiasz? Co ty wyprawiasz? Co ty wyprawiasz, misiu? Co ty wyprawiasz? Piąsko, ty, piąsko, ty, piąsko. Moja piąsia, moja piąsia. Boże, co ty wyprawiasz najlepszego? Co ty wyprawiasz najlepszego, to? Co ty wyprawiasz najlepszego? Dziuni. Oj, Dziuni, Dziuni. O, piękności. Jak te nogi latają. Jak te nogi latają. Wszędzie, tak. Te nogi wszędzie latają, tak? Tak. Uch ty, śliczności moje. No, zmienimy pielusię teraz, tak? Zmienimy pielusię.